Hi, kabuhay. Hi, no. Musta na mo niya, oy? No? No? Si kabuhay. No? Dili routine. Mga kabuhay. Ning anak kita mga kabuhay, Wow. no? Magkontenta. Sige, pag-isi. No? Muna kabuhay. Kanang natay buhaton ba? Niya. Dita kabuhat kay natay gihuna-huna. No? May buntag di uy. Kanatong gihuna-huna, no? Maglibog ta kung ato ba lang buhaton. No? Mag vice versa ba? Ang imong gihuna, buhata. Mga kabuhay. Maayong buntag.